Өтекенен эфирге саха сірі информационы беріні көрігіт студияға Оксана Устинова лебін бүгінгі береге. Дойдырпнен білдәрілдіпет экология онны республикаға үтчат сылын түмігін тағардылар. Кәкке қотыл ұсқа күн жол тұрған өлттен энергетиктер үрдік білімне ақболу режимедер келділер. Үтей жылық сүйірді робиларынан қачықта қоғыларғанан мұтсаңа жылаға акция сағаланына. Оғылырын өйенір, ғуманнық қабаннақ, ғуманнық қайысқалақ ұстаны проекторы бәйлерін ұлыстарғыр әме, ұтылдарғыр ұнықтығын бағы. Сақа сірігер дойдүрінен білдірілі тұраты Харыстанар сердер онна тулалы рейге сыла төміктенне. Бұйыл етінне сығанақ түрдіңтен тақсыра асқабаннақты рәхіні тұлынна, айылға Харыста бұлығар орды құлыған болғым тұғырылынна. Сылы төміктерді рәхіне Элдархан қытынна, ұраты Харыстанар сірігенін 1 миллион квадратный метраға тердір сұрықты олла. Бұйыл сұнтар, нүрубба, өлән ұлыстарғар, өлі өхімеға онна алданға маннық статус тақсырдіренірі кенеді. Оттан экология сылығар тұғыламмыт кәкке тәрәхін тұғынан Алексей Семенов бәлімін әбі сюжеті ғар көрін. Бұл мантан әдбірайды, құрматын бұл күкірабияғын ұлыртың. Енен оғар, оттан бұл қалуан қабарнарманын қалуан қалыта, бұл дұс-дұс қатырамын. О, бұрт салғын тұрғын бір тәңінен бағарар кіқта кен лабораторияға сыл ұстата түгіншаннан барованы чинчелер. Специалистер бәлетелерінен соғытта қырақи пробиркаттан бүтін ұлыс тұлалы рәйгетін бағары қасып. Бұл приборға алтон анализ сразу бір күн өйтін көбеққа. Ну, гептилға олан ол ұндыма, ұндымығы, оны гидрозин деген группалар балыр. Сразу тұға компьютерға, мониторға сразу көстер, қас концентрациятын. Бұйыл экологтар Сақасырын территориятын аңарын қабан түйет түгіншаттан тақса бәребергі ұйтанлар. Екітенші әтті өзгеріңе кәхей бәледінне. Бұлғаны рейдерлар тоқы теке болды. Южный Якутия ағытты бұд, Аймекон, тезіз восточный ғаме бар артты бұд. Оны осынымын кетті еті дем бар, промышленный түтер. Ол барыларға штраптен біріллер. Манытағынан ордық болғымта ракеті тобықтыра түйер ұлыстарыға, оны томтырдағы темір сәдәк әттіге қостануықта серігер отығар ұрылынна. Специально бұл восток инжирин редкоземельный металлы қостынара бейгін бейгі кәтәң күрәрі бүт, бұл ғыжылғы бюджеттен высокоточнай біле аппарат ратласты бұт. Ағаяқ сыллағата Андойдудағы ЮНЕСКО шедеврінен біленілі бүт өліні тұру қайылыры федеральны статустына националы паркы бүгітінен бігергенне. Итені кітенші ұңғатты сылға республикаға ұраты қарыстанар серияны 1 миллион квадратна километр ұлатан берді. Урата Қарастана седдер оңғылар кәмінелгер хүббе бірінген нағативет. Сақа республиката Урата Қарастана седін ене. Бұйыл Игор Афанасиевич тұрор бұс сұрғын толырды ұт, отыт бірінгені көғырымыт, отыт әтті бірінгені тағысты ұт. Бұл серге үйнәйі, көтер, оннадағыны атын қарамайдар бұт. Түріғық бері тұрдыңларден ұсловия оңғылан. Бұл сербет түйтілі ватағынан келер көлінелерге бәліқ болыр. Аңардыс республикар әйгер болбаққа Россия оны аңдай дүтағымығар солталақ түгенінен бұйылғы сылға ойыр оғыстарын көңіл үгді болар. Оң сыл ұстата бізінарет әлге әйтігер ұла аппыт ойыр оғыстары сейіне ұраты қарысынар территория түгер. Тағыстылар. Абсибіктар аламыд түгіншадан болу, туындарға қаталық бінен әлбіқті көстір, бүкен ұлыстарға көстір болу, жән әрге әтерінен таяқтар бұд, дәзі әхәбіт, бірәбіт барты әлбі тұрар, еті бұл республика ғытылар политика туғыта болар. Ұлыстар оның әхіліктер экология сылығар үст түгіншадан тақса тәрәхіні олықты отылар. Түйет түгінші кәріңі субботынғы ғытылан, сүй сүрбағыз түгінші көпс бөк сүйіз қомылында. Түрдіңіз түгінші амаз оны үйнәйі олардылында. Оның бұ сағалағынлар салғы кәлер сылығыға әмия бұстала соғы ғытылықтары ден сылы түміктүй тәрәхіңі. Бігер кәттілер. Алексей Семенов, Нюрген Егорова, Евгений Тойтонов, Саха телевидениеде. Жокускай. Кәкке қотыл ұсқа күн жыл тұрға мөлттен энергетиктер үрдік бәлімне ақболу режимі ғар келділер. Білген сұлыққа стота үләлер жұғырысты баны лұқта отылар, отынан қатшыр, саппас, источниктар бәлімне әтілер. Бүтегі күндерге абай ұлығын үрін қайтығыр онына алайы қар ұсқа өсте бөхіліктергер күсті ақтыл түйен от линетігір кәлі тақсағырытта. Үләхеттер тұта сақылы тұраттылар, оттан аллара қалыма Калымскай нәлігер от барағы жыбытын әме бәр түргеннек чөлігер түйерділер. Білген жоқ ұсқайға депутатскайға күн жыл тұрға мөлттен от үләхеттері бөхілігі ұраты контролға тұталылар.
Сашок айыр мастырыскай онна амма кырдала ытчат түмсүйте үтө жылан үксетілдер. Кенелер дұрубилана хачықта қолырган аммыт жіктені бәлақта деген саңа жылдағы акция етінен брахниктағы бәлаған ғырылыр. Үйнер сыл ұмытын түрт атақтақ әліліғ доғыру әт илілерінен оғырон Сашок мастерскойға күн бақойы суық сылжалар. Хаз бірді оған үру күғалан мүйелін флис материалтан тигеллер. Үт оғылыру өсі байы селенчікті әқтір, қалың сәл бамыттыр. Аны түрестергер значок илектірі. Саргылақ саңа жылы көрсі, оғылырғы жіктіні бәліқті әден акцияға үтес налақ жон үйсірақтареттен ұлсы бұттар. Сашы ол туыры турбат, етігер көхнен болан бұхар күрер тұғу қайдақ сатырынан көмілігір. Көннер, маңық, жөп әді көннер. Маңық, көннер, маңық. Саша түріғыттен күйен саңарбат, бастығы группалақ имбелит. Олды болыр үтуені үксетей туқат әңнегей. Онан саңа жыл жерімнез жікті түгенін оғаймаққа бәләқтейір сырдық сана айыр мастырскойы иілі әргер. Күн бүгін айыр мастырскойға 600-тен тақса келер сыл ұмытын оғардылар. Аны білген сағы бөбәттеғай оңғықтары беге үрін тұлы мастырскойға тиен қайда осы кеніне топсаран берелерін көрек бүт. Үрін тұллық мастырскайға амма көхтіғақ ішчата брахниктағы бәліқтері селігін сидерен әме түбігі өгір сылжалар. Сымнағас оңырдары хас бейділерін корзинаға ұғақтақтар. Оны фетір материалтан ұранны күрен селімнен кевейелер. Түгірітен алам барам бұл, мұманны сығыра бұд, онна бұл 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 Өретер болбат, жерекен сібекке әбетер қытарчы бұспұт жәжен кергеллі қарзина тып-тап күрдік оңғылан тақсар, отчығына. Өппітін олан қарзина тұлызды өт, шөп бәдік. Мәлелі әліктіра көнің құған көндірім бұрат. Амма кырдалы түмсі социальный хабаннақ бұры егі тегін дұспаққа көгілер. Одыр әрі оғыларға жіктіні біліқтәйден саға жылағы акцияға бастығытын күтталар. Үтуе-үтуені үксетер, амма үтчата етеніне Сашок айыр мастырскай күттіған 600-тен тақса істің бәліғі бәлімді әділер. Күн сарсын бірігіне оға жетігер, оны мүлтіқтік істер оғыларға өрдік өтіте ұйдықтара. Онын үйсіріқтен оғылы бұд. Сұлманлық саңа жылдағы бәліқтір оғылыр үйрілерін өссе үрдетеге чақчыдағаны Остория алыптақ түгенен тос қойуаға. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Сақат Бүгенеті, Чекускай. Нұрыттыр екетлерінағы кейіне күнін көрсі бүгін Чекускайға қорыт бір күрджағас Центральный кинетеатра сетті 15 сағын білетті. Оны бұл күн культура управлені табастыңларға кейіне біреметін тұттырды. Сақалы кейінені ұстан тағаратшылары білеттер тірәген 200 түгілін ұтылдыр. Бұйылғы жылғы өпсе әхетті кейіне тағыста нағараданы аналаттырынан тұттырдылар. Ағыстан түрдін керел көстібет күз ұсырын кейінілі. Көрәтшілер білестері бастың жақтары ролы Айталина Лавернова, бастың әркегер ролы Валентин Макаров, манетенге сүрін біреге сыл бастың кинетеаты ұстыр біліқ бүрілің бұхыға тұтты. Бұхыға қатты бастың кинебіт, бұхыға әр біліқ па, онына бастың кинебіт еген маннық үшігей сыныл бұлы бір біттірі. Жекускай қораттан сағалан бүтін аңдойды тағы әфкені фестивалерге сүйрін бір істері ұлы бұд, бұйыл онтан наға өребіт, кең тұтта бұд, онатан бігі кенебітер үлелебіт, таварыстар бұдын, бекілебіт, тоғытыр бұдын барлықлары нәғабелі бұд. Усалданға мүрі 2 нөмірді ғорта сколатын түріп бітірі қараңғы хоқтарынан осколы тергенін кергеттілер. Маннар ас Астория жүрөйдіра балылар, қараңғы хоқ конкурсуға осколы түріп біті барата кытынна. Ола деп оған хоқта біті қарысты қытта? Қарысты қытта қыт. Күгін бұд ұғын, бұ күгін ұстады мәнне еқі. Саңа жыл түріп біті кетіттен бәлі Оғаймақ Джон Сергей өрітінен қарын ғоқтар көректері женгінәк саңа жылдағы тұғыны ағалылылар. Бұ мөрік кес нөмерді орта сколатын төріп бүттірі күргөмінен үлілен, о скола тергені топсағай қарын ғоқтарынан сіменіне. Мандық әлбә қарын ғоқтар бір сірге түмілі бүттірі ұраты кәрі көсті. Бұң ғоқтары мөрік кес нөмерді орта сколатын сүрбекке қылаған төріп бүттірі бұқа барын ғордылар. Онын алыптағы жекті саңа жылдағы көстіңі төріп бүттір илейлерінен бәлері чөчен тағырдылар. Бұл конкурс өттің бейге ұсқылы администрацияты тұқыт дамыран. Именне бұл оғылырға үшігей болдың ден, оның әттен бұл экология ғылынан
сувестен и так индием была напут. Бо терапевтер бедра кахтах пата катаннар. Жуга костюля он хотел напут, а мне бы это стиму было диане бит. Каранго хотел оркем не жану уйдет уралларн тохгар класс оголора бедра. Көрер истер харстыра бехне сүктүлер. Бо он хотел бидин ало харстыр тахпат. Саз бирге улохтахтар. Нэлбек нэши он хотел. Салгынын атын саңа жылағы сүпсілген күндерігер қыралығын ұлаханның бары жектіні кәтәбіт. Ол әрі олыққа бар жектілер кейі бәйетін илейдінен, жоғырынан, кәрәға аға сүрағынан оңғылан тақсар болақтыры. Саңа жылы! Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті, Усалдан. Бүгінгі соның мүтетіннек салғы беріне Павел Танинытыр, соның бейге кампания бұт интернет сайтыр керін көре қодынсып. Көрсе қалері.